primeira vez ami simu mandatu, ba primeiru mandatu 2015 até 2020. Ba ha'u-nia funsaun ne'ebé maka Sua Exelénsia, Señór Prezidente Autoridade i eis-Primeiru-Ministru doutór Mari Alkatiri fó fiar mai ha'u maka Sekretáriu Rejionál para as Finanças. I parte finansas ne'ebé maka hatene tiha ona katak orsamentu ne'ebé maka orsamentu 2015 nian, ne'ebé planeadu tiha ona, i agora daudaun atu hahú ba halo ezekusaun ona. Fiar ne'ebé ke ita bele dehan nakonu ho espetativas, ho dezafius, oinsá atu ba oin rejiaun espesiál ne'e bele asume ka hala'o nia knaar iha parte administrasaun ke la'ós administrasaun iha aspetu ida korrespondénsia ou buat klot nian, mas iha parte luan nian. Ba ha'u istóriku tebes, tanba ha'u mós kontente bele hetan fiar husi doutór Mari Alkatiri atu sai hanesan sekretáriu rejionál ba asuntus edukasaun i solidariedade sosiál, i fiar ne'e ha'u sei hanesan asume ho responsabilidade, dedikasaun para bele hala'o servisu ne'e di'ak. Ami mós bele hetan konfiansa dirije hanesan ho sira nivel nasionál. Ida-ne'e mak hanesan orgullu tebetebes mai ha'u, ha'u kontente, ha'u simu kargu ida-ne'e. Entaun, hanesan prezidente ohin dehan, ita hahú uluk tau orden. Tau orden ba iha rai Oekusi. Depois, iha tau orden ho kadastru. Kadastru ne'e ita ko'alia kona-ba sukat rai no futuru títulu ba rai nian. Ida-ne'e mak ohin ha'u simu kargu ne'e, todan ne'e, i ba oin atu servisu hamutuk ho doutór Mari durante tinan 5 nia laran. Ha'u-nia aman mai husi família to'os-na'in. Ida-ne'e lori ha'u fila fali ba to'os-na'in sira. No ha'u mós mai husi knua, ne'e lori fali ha'u ba knua, hamutuk ho maluk sira iha knua, atu bele halo knua ne'e sai fatin ida ne'ebé ke bele fó forsa nafatin ba ita sira hotu-hotu ne'ebé ke hakarak buka moris di'ak iha kualkér fatin, oportunidade ita atu hanoin ba hadi'a rai no povu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia impresaun primeiru. Tantu ida-ne'e konfiansa ne'ebé ke kontinua fó ba ha'u, no kontinua fó ba Oekusi-oan. Husi sira na'in-hitu, ha'u mak otas paling ki'ik. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e mós sai dezafiu mai ha'u ba futuru, tanba ha'u tenke aprende buat barak husi sira ne'ebé mak komesa hahú ona servisu ne'e. Mas ha'u espera no esperansa nafatin katak ho otas sira ki'ikoan ne'e la sai hanesan dezafiu mai ha'u para atu dezenvolve ha'u-nia rain, espesialmente Oekusi. No ha'u espera katak ho saida mak ha'u, ho ha'u-nia esforsu, servisu maka'as ida ha'u sei halo, ne'e sei fó benefísiu ba António Oekusi no mós ba Timor tomak. Só husi sekretárius rejionais ne'e, sira na'in-hitu, ida de'it mak uluk servisu ho ha'u iha governu, mak señór Arsénio Bano. Sira seluk ne'e foun hotu. Foun hotu. Entaun ha'u presiza fó tempu ba sira para atu primeiru koñese di'ak ha'u. Segundu, atu aprende mós sasán buat ruma, ita hanorin malu. Kuandu haree ona sira ready, preparadu ona, entaun ita kuandu fó pose, fó de'it responsabilidade ba sira. La'ós fó parabéns, mas fó mós responsabilidade. Responsabilidade i bolu atensaun ba sira para servisu didi'ak. Maibé, tomada de pose ne'e sai nu'udar matadalan ba povu Oekusi, hodi tau konfiansa ba membru autoridade sira, atu nune'e hakbesik an liután ba sekretáriu rejiaun na'in-hitu iha momentu espesiál, hodi fó atensaun ba difikuldade ne'ebé mak durante ne'e sira hasoru. Nune'e ohin ne'e pájina foun ida ba Oekusi, kona-ba nia estrutura rejiaun ida-ne'e, i ita haree iha dezenvolvimentu durante, depois de tomada de posse prezidente autoridade, ita haree iha buat barak maka la'o iha Oekusi, maluk barak mós haree ona saida mak la'o iha Oekusi di'ak, i espesifikamente ohin ne'e konfirma ona katak estrutura prezidente autoridade ninian kompleta ona ohin atu bele hala'o sira-nia programa ba espesiál Oekusi nian ida-ne'e. I ha'u fiar katak señór prezidente autoridade la hili sala ema, hili ema ida ne'ebé ke koñese liu situasaun, kultura iha Oekusi. Ha'u hanoin ha'u la iha dúvidas, i ha'u la iha mensajen ba sira, i ha'u só espera katak atu hein rezultadu ne'ebé ke di'ak husi sira. Tomada de pose ida ohin, ha'u sente kontente tanba buat ida-ne'e hanesan buat ida ke atu mai fanu ita. Se wainhira hanesan ita iha esperiénsia, ita iha skill ne'ebé mak di'ak tenke implementa iha ema barak nia oin. Tan ne'e ha'u sente kontente. Se wainhira ha'u haree projetu boboot sira hala'o iha ne'e, ha'u mós kontente. Uluk nanain ha'u hato'o parabéns dala ida tan ba prezidente autoridade, no mós ba fundadores Zona Ekonómika Espesiál de Merkadu nian, no mós ba governu tomak ne'ebé fó suporta ba tomada de pose ohin loron nian. Primeiru ha'u haree katak kona-ba tomada de pose, ha'u ko'alia indireta katak haree ba balansu jéneru, ami haree katak ne'e ekilíbriu ona. Ekilíbriu ne'ebé mak ami husu 30% ne'e bele tama ona iha ne'ebá. Mas ami husu tan dala ida tan falta ida katak atu haree ba asuntu feto nian, ne'e mak seidauk kobre, i ami espera katak iha futuru oin mai, sei iha tan, maski ne'e iha hanesan asesór, para haree liu ba asuntu feto nian. Ami sente kontente tebes tanba ohin tomada pose ba ema na'in hitu ne'e ne'e atu sai ema ne'ebé mak ami atu fiar i depois ami sadere atu se iha presiza, ami presiza ruma, buat ida ke ne'ebé presiza ami sei hato'o ba sira atu oinsá bele atende netik komunidade sira-nia presiza. Tomada de pose de ohin kona-ba dezenvolvimentu ba ita-nia rai, espesiál Oekusi, rai Ambeno Oekusi. Ha'u sente kontente tebetebes tanba ne'e fó ba ezemplu ba ami, atu ami bele, ba ami estudante atu ami bele estuda maka'as, hodi responde ba ini dezenvolve ita-nia rai Oekusi. Hanesan Oekusi-oan ida, i ha'u prontu loron ho kalan servisu hamutuk hodi serve ba povu ida-ne'e. Suporta oinsá de'it, por ezemplu, suporta moral ba sekretáriu rejionál na'in hira. Ida-ne'e hanesan bahasa bolu de'it ne'e hanesan panggilan ida tiha ona. Mai Oekusi-oan para atu prontu atu hala'o ida-ne'e hamutuk ho sekretáriu rejiaun na'in hira maka ohin simu tiha ona tomada de pose. Hafoin tomada de pose, loron tuirmai, Prezidente Autoridade hamutuk ho sekretáriu rejiaun na'in hitu hahú kedas sorumutu hodi halo preparasaun ba planu de servisu no simu orientasaun husi Prezidente Autoridade ba prioridade ne'ebé atu implementa husi sekretáriu rejiaun sira. Knaar ne'ebé maka atu hala'o hahú husi juñu to'o dezembru, ami haree ba prosesu pagamentu ba operasionais, gastus ba operasionais i gastus ba implementasaun projetu ne'ebé maka agora daudaun iha. Ida-ne'e maka asume responsabilidade boot tebetebes, maibé la'ós dehan katak asume responsabilidade ne'e ho nonook, maibé ami esforsu nafatin, koopera nafatin, liuliu ba funsionárius públiku ne'ebé maka agora daudaun iha Oekusi. Ami sei servisu di'ak hamutuk ho sira, sei fó nafatin atensaun atu nune'e fó susesu ba rejiaun ida-ne'e. Ha'u sente agora Oekusi atu selebra loron 500 anos misionáriu mai iha Timor. Ha'u sente ida-ne'e mak sai ami-nia prioridade, oinsá atu hadi'a hotéis sira, no mós atu haree ba guest house sira ne'ebé mak agora iha tiha ona, atu haree katak sira-nia standar ba saúde ninian, standar ba moos nian ou iha bee moos nian. Ne'ebé ami servisu ho saúde atu ba haree ida-ne'e. Ha'u sente ida-ne'e mak prioridade. Ita presiza prepara, tanba administrasaun ne'e ho ema. Ita tenke prepara ema nia mentalidade. Liuhusi programa habelar informasaun, sensibilizasaun, sosializasaun, para komunidade bele iha sentimentu pozitivu ba atividade saida ne'ebé ke RAEOA ho GEMS hala'o daudaun. Husi ha'u-nia parte, ha'u-nia orientasaun mai husi prezidente autoridade atu haree reforsu institusionál, haree servisu ne'ebé mak iha área edukasaun i solidariedade sosiál. Atu hadi'a dadus balu, planus balu, halo monitorizasaun i evaluasaun ba servisu balu ke eziste daudaun. Hanesan merenda eskolár, hanesan konsesoens eskolár, hanesan haree fila fali eskola sira funsiona oinsá, jestaun oinsá, kurríkulu ne'e la'o ka lae. Faltas iha eskola, se labarik sira falta barak, tanba saida. Tenke buka hatene tuir asuntu sira-ne'e. I depois hadi'a jestaun iha informasaun. Informasaun ne'e quer dizer atu hatene katak informasaun sira ne'ebé mak iha área refere, inklui subsídiu eskolár, ferik-katuas, tanba sasán barak seidauk, iha tiha ona, mas ita presiza hadi'a. Ferik-katuas barak, balu mate tiha ona, sei simu nafatin osan. Merenda eskolár, balu hasai tiha ona eskola, balu kaben tan tiha ona, mós simu nafatin. Entaun, ne'e mak ita presiza hadi'a. Ita hatene katak Primeiru-Ministru hakarak iha 2016, liuliu atu besik November, hotu-hotu komunidade, hotu-hotu uma-kain, hotu-hotu família hatene ona moris, asesu husi saúde ne'ebé hatene katak dehan importante ou vantajen no desvantajen husi saúde ne'e rasik. Agora daudaun ne'e estrada, ponte ho aeroportu ne'e la'o daudaun ona. Entaun, papél Ordenamentu Territóriu i Kadastru atu haree rai no uma sira ne'ebé mak afetadu ba alargamentu estrada, no mós atividade sira be ponte ho aeroportu nian. Ida-ne'e atu haree ba asuntu ida-ne'e de'it para ema sira be kona estrada, ne'e uma ne'e hanesan, ami sei fulan ne'e, ami haree hotu kona-ba uma ho sira ne'ebé mak afetadu. Ita espera katak iha tinan ida-ne'e, iha selebrasaun 500 anos, ita sei hatudu kór ne'ebé ke foun iha área ortikultura Oekusi ninian, katak agrikultór sira ne'ebé ke organizadu, ita envolve sira iha agribisnis, iha área ho florikulturas, i ita bele promete katak ita sei hatudu rezultadu. Ida seluk mak iha área Tumi. Ita hahú ona preparasaun importantes, i fulan ida-ne'e ita sei halo buat ida. I kona-ba flores, ai-funan, ne'e fulan tolu, fulan haat. Iha Novembru, ha'u hanoin rezultadu bele hatudu. Prioridade agora ita haree grandes infraestruturas, infraestruturas boboot la'o hela. Se ita la fó atensaun ba dezenvolvimentu komunitáriu, la fó atensaun ba dezenvolvimentu rurál, entaun aban-bainrua ita-nia povu sei hela hotu ba kotuk. Ne'e mak ha'u lakohi, ne'e mak komponente sosiál ba dezenvolvimentu ne'e. Tanba ne'e mak agora daudaun haree de'it kompozisaun governu ninian ne'e. Ya. Ne'e hatudu momoos katak preokupasaun, prioridade agora, husi ne'e ba oin, tinan tolu ka lima, maka dezenvolvimentu komunitáriu ou dezenvolvimentu rurál. Ya. Dezenvolvimentu sira seluk ne'e bele mai, sei mai. Maibé labele husik povu ne'e ba hela ba kotuk, sai penonton. Ne'e ha'u lakohi. Entaun ita tenke buka entendimentu ida. Ita hamutuk fali, buka konsensu iha dalan ne'e. Para ita hotu bele servisu, bele hetan objetivu ne'e. Atu kore povu husi mukit husi kiak. Faze libertasaun povu ne'e. Tanba dala barak ema balu hanoin katak, ei, ita tenke inventa fali inimigu foun ida para ita bele hamutuk. Lae, se ita inventa inimigu foun, se inimigu ne'e ita-nia maluk sira rasik, biar ema partidu seluk, entaun ita sala ona. Ne'e ita la hamutuk ona, ita fahe ona. Ita labele inventa inimigu foun. Ita tenke konsidera katak demokrasia ne'e atu fó liberdade mai ita, para ita bele hanoin di'ak liu. Hanoin di'ak liu ba saida, ba prosesu ne'e. Prosesu atu liberta povu ne'e halo nu'usá. Ne'e mak mehi ida ke halibur ami na'in-rua sai fundadores ba ZEESM. Nane, se imi ne'e imi bua ne'e, hanesan moe kai, ha'u oka Na'i Xanana, hai imi bua, imi haga bele ZEESM, se imi Xanana, ho ha'u rasik. Ha'u oka ita irmaun Xanana. Hato'o ba povu Timor-Leste i ba, liuliu Oekusi rasik, ita tenke prepara an ba 500 anos ne'e, didi'ak. Tanba ne'e la'ós de'it tanba atu rejista tinan 500, istória tinan 500 nian. Atu mós halo promosaun ba Timor-Leste, ba mundu tomak. Liuliu Oekusi. Halo promosaun Oekusi ba mundu tomak. Agora ita prepara tanba razaun rua. Ida tanba 500 anos, ita-nia identidade. Ida tanba ita atu halo promosaun ba situasaun iha Timor-Leste, liuliu situasaun iha Oekusi ba pás, estabilidade i dezenvolvimentu. Hamutuk ho sekretárius rejionais na'in-hitu, atu bele realiza mehi ba Oekusi no Timor-Leste. Karik iha sujestaun ka krítika ruma, bele haruka ba ami-nia website www.zesmtl.com ka númeru telefone hanesan tuirmai ne'e. Akompaña fila fali hamutuk ho ami iha programa semana tuirmai i adeus.